Anyang Danyu de Chamnyi Gula Akey Diobar TUGUNG Pori Nge. The 26th Sunday of the ordinary times of year A. Pori si Ezekiel ge kitab lukal. Habakujekam sija no bingdo. Philo ge lamta he rihak do. Israel ge namlo no sija teto. Nga ge lamta si ya rihak do. He ya mare na ge lamta he ya rihak do. Lotang ni he lotang lamta luka hidlo tue laila rihak rido hoge sido he sido. He muga atusu rihak rigam darabe sido. Sibe kalam karu bu he karu lamta luka hidlo tue laila dingda lotang be riri kunyi mu atusu sangwam napi lingdo. Muga atuga rici malangam kayu pela tue lingrini mu jaktang jak sang tari mu siram. Philo gagam cere. Pori sing. Anidin pori si Pilipi ni gube pol ge pui puta loke. Hello. Nulam bhimu tari bu nguya aku jekam Kristo leglo dopa lokam. He anya abulo mangra nene aku da jekam. Yalu lo ajing jingbung nene aku da jekam. Haru hawam nene aku da jekam. Dopa lokam. Ngo nulam gardone. Nga ge hingpuam chenyum mudo. Dumpo mangnam me aking rinyato. Anya abyo akingam aing jingjing doge la. Haking longking la. Dumpo mangmya aking lo doto. Kahu la. Kahu hinghu la. Hugu aku kam rima be. Hebe ma bede. Hingde ka de. Yanu jakla asak aku yani. Tingbing bugu be mangto. Ni akinge atu suroko ge rinang angnangam. Bujing mabe, haba mabede, ni asak ge mangi rigi namham, talanyo ni rikum mingge to. Jisu ge dumpo mangne nene aking he, nulugulo domu to. Hiye, Ishor ge ayak apolo dabe ripane, haba jekam, atu suam Ishor ni karing dobe kimane, sam riming ge dobe ripa. Haba mabede, nya ni apolo dabe dir bogling laila, abi nyera ge ridung rije ham ridum balum laila mu atu suam aro saksar be mapane. Hoge nya nyi ge ayak apoham ge laila mu changam yanu masune hoge sigam godabe he krus da polo sigam godabe kanam terk pane. Hukugube muam koi yumu dobe au jak Ishor gachane hoge aming akiluke koi yachukbo aming aku muam jipane. Habela Jisu ga aming lo labang aking kumpe tarine. He doni au sargo lo la saching lo. Hoge saching ga ongrang gangda lo kam. Hoge abu isorni yunam lo ngam yuki mudobe Jisu reng pibu filo nge hala aryu soki nge tupar dupar tarine. Filo ga gamcere. Tugung pui. Matthew ga liki kuba darak tugung pui nge. Jisu bing pane. Hugwe nulumang do. Nyaga aku gulo hu anyigu done. Bangling chonam dokube ang laila mu bing pane. Huwa sulu anggur balong beno ang nila rangorita. Hoga mu siba gyorak pane. Ngo ang ram. Heba mabdi kokang ho mangdar laila mangkur pane hoga ang pakune. Hoga ku bangyong nam buru dokulo mu ang laila bing nam gamking ham aing jingjing be bing pane. Hoge siba me bingrak pane, narme ngo ang rine, heba mabdi me ang kumane. Huku anyi luke, huguluk aku he me abuge mangila kanam namam riji pane, bulu bing ne, bangling chonam he, ho bulam Jisu bing pane, jaktang jak nulam ngo bing tamdo, khajana na chumbuwe la, yojo karbu nyem tunglung he Ishor ge lapang hatilo nulu atuk chobe ang nyado. He gube nulu gulo dingda loteng bulamta aku beritula John hapane. Heb mabdi muam nulu mangjing mane. Heb mabdi khajana na chumbuela yojo karbu nyem tunglung he muam mangjing pane. Ham nulu kapah jekam kokeng lo mangdar mangkur laila muam nulu mangjing mapane. Philo ge tugung pui nge.